Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil wa ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darain amin ya rabbal alamin. Orang-orang yang mengamalkan, mengurangi akan makan sampai kepada suka dengan lapar dan terbiasa dengan lapar akan dibukakan oleh Allah mata keenam. Dia disebut kasyaf hissi. Orang nang belapar dan suka dengan lapar, terbiasa dengan lapar, itu diberi kasyaf hissi, artinya bisa tembus pandang. Walaupun orang itu kada sembahyang, walaupun orang itu kada puasa, istilahnya yang disebut mungkin sekarang ini dengan belampah. Maka pekerjaan yang seperti itu, belapar, belampah, sembahyang kada, beribadat kada, itu menyalahi aturan agama. Sababnya jadi kakaya itu kenapa? Karena hendak keduniaan. Apabila di hati seseorang itu katujuh lawan keduniaan, kada menutup kemungkinan ya nang belampah hendak sugih tak. Maka di kuburan padang kadap dikira batu nisan sekalinya tadung, gawian menyenyalah aja. Bahkan ada nang datang ke seseorang yang seseorang itu kasap hissi, artinya beisi panca indera nang keenam, padahal sembahyang kada orangnya, beribadat kada orangnya, cuma kasap. Datang aja ke sana, ulun ini hendak sugih, jadi jarsiden nyawa harus mandi kembang jam 2 malam, kena unda nang memandii, unda nang mengubuinya, nyawa betilanjang, menyenyalah aja gawian. Kenapa jadi kayak itu hakon? Karena cintanya lawan keduniaan. Nah, jadi kecintaan lawan keduniaan ini membuat kita tersalah jadinya. Jadi perlu kita renungi bersama bahwa hidup kita ini untuk akhirat, bukan untuk
kaduniaan. Apapun yang kita kerjakan kebaikan, kadada nang kita tunggu-tunggu di sini balasannya, imbalannya kadada. Bahkan kada telelek nyamannya dunia ini, kada telelek mewahnya dunia nih kada telelek, karena di hatinya inya hendak sebuah kehidupan kena aja, yaitu di negeri akhirat. Itu aja utak, itu aja pikiran. Artinya mun kebetulan hidup berduit kada apa-apa, tapi hatinya kada melelek. Kebetulan kada sing duitan kada apa-apa juga, karena inya kada terpikir masalah berduit lawan kada berduit. Di otak inya sudah mulai terbuka kehidupan yang hakiki, yaitu kena babila di negeri akhirat, babila mbah mati. Dan pinanya mati ini bebujuran, kada encaan, banyak bokpe, kai mati, datuk mati, abahnya datuk mati juga, songsong pada datuk. Kada encaan pinanya mati ini, kalupang habar bin habar bin habar, dasar bujuran mati. Dan kalau imbah mati itu mati ay, kada adil. Imbah mati mati ay. Jadi nang di dunia ni menggawi dosa, menggawi maksiat, mati-mati ay. Bah mun nang itu baik kita menggawi dosa bertaan, ya mati-mati ay juga. Pasti ada keadilan, pasti ada hukuman, pasti ada hadiah. Nang baik dihadiahi kenyamanan, nang kada baik dihukum dengan hukuman. Nah itu nang adil. Dan Quran sudah bahabar ada akhirat, ada akhirat itu ada, akhirat itu ada. Jadi tugas kita di sini mencari ilmu lawan mencari kebaikan. Itu sugih alhamdulillah kada apalagi sampai membuang-buang waktu memikirkan muhane supaya bungas, mun lahirnya besar kayak itu apa nang dipikirkan. Muha lahir segi 4 kotak nih, spengbot. Apa nang dipikirkan? Kawalah dasar kayak itu sudah. Mbak apa lagi? Bakasai putih moha gulu hirang. Kada bagus juga. Dikira dapat pujian sekalinya jar wadai lapis datang. Ya kapan pujian? Nah, kada sawat mikirakan ke situ. Nang pina behimat-himat dah. Nang dipikirakannya habis-habis waktu ini mencari ilmu lawan berbuat kebaikan. Itu aja. Sagan apa? Sagan kena. Babila kenanya di akhirat, insya Allah kalau kaya itu terjaga dari nang kakaya tadi. Buhan nang anom-anom nenang bujang umur sudah 40 tahun masih aja lagi bujang, kada usah banyak pikiran nih kam, jalani aja hidup menuntut ilmu lawan beramal kebaikan. Itu aja.
Labih pada itu jangan dipikirkan, tapi jalani aja. Nang bedagang bedagang, nang bahuma bahuma, jalani aja. Utak ikam tuh berpikir mencari ilmu lawan berbuat kebaikan, itu aja. Berdatang dicucubai tolak kurang. Ada setengah harapan sekali berdatang pagat di tengah jalan. Mun 15 kali sudah berdatang ada pang. Tapi kadang-kadang menyambut cinta bertepuk sebelah kaki. Kadang-kadang sudah jangan dibuat dalam hati. Berdatang tolak orang sudah sembahyang zuhur tetap 4 rakaat. Jangan gara-gara itu zuhur 6 rakaat. Makmum demo sudah semakmuman subhanallah subhanallah, ada heran-heraninya. Kenapa? Mikirakan bilan dan nikawin, bilan dan nikawin, bilan dan nikawin. Ya Allah usia betagar utak nena mikirakan neng itu sampai zuhur 6 subhanallah. Ada di ujung sana taqabbalallahu minkum di situ. Sudahnya menagur nih bahasa halusan sudah sampai bahasa Banjar sama sekali. Labihan mam labihan. Kalau betah lagi kalau sudah ya ada didengari sidin juga. Hati lagi galau. Jaka HP itu hang. Loading aja tuntungnya kada. Gara-gara apa gerang? Berpikiran labih pada nang ada. Utaknya harusnya menuntut ilmu lawan berbuat kebaikan. Hidup itu aja sampai menjadi manusia yang sebaik-baiknya. Ujar orang wah ini manusia yang seanang-anangnya. Bahasa utuhnya utuh itu kan anang. Manusia yang seutuhnya artinya jadi orang baik yang terbaik. Itu aja. Hendak apa gerang jadi pina baik benar lawan orang nih. Kena kadada di sini kadada. Apa gerang nang dicari di sini? Kadada. Nang dicari apa? Kebaikan. Nah, insyaallah nang kada sing kawinan, kada usaha datang ka nang urang nang unda lihat nyawa ini kada payung. Maka dasar bujur kada payung. Maka kisah kada maka jinya nyawa ini 15 kali sudah berdatang. Jadi jernang ini sidin tahu nenek karena nih orang dia punya kasab hissi, artinya tuh kasab kededa artinya sekarang kalah lawan HP. Kasab itu len video call kol kah kol ceh acak video cal kesian guru SD nang melajari aku ada di AC sinyataan CHCL cal video call ya bunyi lulus SD membaca kada bisa. Nah orangnya di Makkah sana nang menelepon di Banjar sini melihat itu kasab isi ngarannya kalah lawan HP. Kada kelebihan itu kada lain kelebihan. Bisa berkunjung di dalam banyu itu kalah lawan kapal selam. Kapal selam tuh lete berapa ekong manusia di dalamnya. Awa berkunjung dalam banyu guring orangnya. Lain kelebihan lain. Nah jadi bebinian nang balum dilamar orang kada usaha datang kemana-mana. Paling minta banyu aja. Nah minta banyu ulun nah datang nih ke Imam Desa Bilal nih
Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pak Hajat, belum disuruh guru Juhde datang ke pian apa aja Imam Sabilal minta banyu pian. Bah di imam bujuran kak disuruh guru Juhde minta banyu aku kayak itu pangpan di residen minta banyu lawan tuh nah Imam di Sabilal menang kayak itu kocok akan naik dulu aja sih datang dia jiwa polos kawin gak kadakahnya dunia nih jangan masuk di otak, jangan ayo jaga wija tapi jangan masuk di otak kita nih full isinya nuntut ilmu ba'amal nuntut ilmu itu parudan nyur nang listrik itu parudan nyur nang listrik itu masuk akan nyur jangan labeh mau nikah masuk akan batu batunya kada hancur parudannya tabulangkir. Hati jangan dimasukkan lain dari ilmu dan kebaikan, masuk nang lain ya heng ya camuh ya rusak. Nah anuman nih bah kebinian juga apa juga suruh orang mandi hakun pacul selawar hakun jadi jarinya unda melihat jodohnya wani kada jauh siapa pak aku nih pangnya sih dengan nah nenek apa juga namun masih ada cinta kepada keduniaan artinya dunia tuh nang di sini itulah yang kadang-kadang membuka jalan jadi tersalah. Nah lalu Nabi pernah bersabda liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap sesuatu yang kada bujur bid'atun ay muharramatun itu diharamkan dilarang dan tiap-tiap yang dilarang kullu bid'atin dalalatun tiap-tiap yang dilarang itu sesat wa kullu dalalatin finnar dan tiap nang sesat nerakalah balasannya. Yang kemudian ini jadi wantar pembicaraan di masyarakat bahwa setumat bid'ah setumat bid'ah padahal harus dulu mendudukakan bid'ah itu sesuatu yang salah, sesuatu nang salah, maka sesuatu yang salah tadi sesat, sesuatu yang sesat itu di dalam neraka. Nah, kemudian kalau artinya bid'ah sesuatu yang hanyar, bid'ah ngarannya. Nang hanyar ini ada dua, ada nang bujur, ada nang salah. Nang bujur, nang salah, salah. Bid'ah itu hanyar, sesuatu nang hanyar. Tapi ada dua, bisa bujur, bisa salah. Nang salah inilah lalu kullu bid'atin dalalatun. Tiap-tiap bid'ah nang salah itu sesat. Wa kullu dalalatin
finnar. Tiap-tiap nang sasat masuk neraka. Jadi harus dipaham, sesuatu nang hanyar itu, nang baru itu bisa bujur, bisa salah. Nang hanyar nih, nang kada pernah zaman bahari mencongol, ada wajah ini. Kalau sesuatu nang hanyar itu biasa, malah dengan kecanggihan alat, dengan kepintaran bagus sesuatu nang hanyar. Tapi nang hanyar nih bisa bujur, bisa salah. Nah, nang dipadahkan Nabi bid'ah nang masuk neraka, sesuatu nang hanyar nang salah. Amun nang bujur haja kada apa-apa. Asalnya kayak belampu di masjid nih hanyar, kada ada beheri kada belampu. Iya nih apa ngarannya, mikrofon tak ada je beheri. Dede adalah Nabi mikrofon. Dede Nabi kada mikrofon sembahyang. Ini hanyar ngarannya. Iya lah kok. Ini ngarannya bid'ah, tapi bujur aja. Bujurnya dibaca seluruh hadis, dikumpul yang pahamannya ada termasuk di dalam hadis-hadis Nabi. Di antaranya seperti yang diucapkan Nabi, hassinu aswatakum, au kama qala Nabi, bagusilah suara nyawa bila jadi imam mengaji. Nah, bahari membagusi itu becahar. Wah, ini termasuk membagusi bemikrofon. Iya juga. Lawan logika pulang. Sesuatu ini nang hanyar tapi bagus. Malam nisfu Sa'ban aja tuh, atau hari raya Idul Fitri, Idul Adha, coba imam nang di muka sana tuh, nah jangan bemikrofon. Ini kolom jangan ada, mati. Kenapa? Ini barang hanyar, kadeda zaman Nabi. Nang sembahyang di situ, jingok. Babila imam ini takbir, udah lah ya. Jadi jenang ditakuni, ketahu juga nah. Kada dengar. Nggak kan dengar ya, makanya apa kita nih bapan petajiran benar aja an mudarat kelak malah kada bagus. Lalu diadakan sound system, ini termasuk memang hanyar tapi membantu dan mendukung kepada kebaikan. Nah, ya kah? Sesuatu yang mendukung, membantu kepada kebaikan namanya bagus saja. Mikrofon mun dibawa ke masjid bagus saya. Nah, mikrofon dibawa nang selawar handap. Semakin malam semakin dingin. Nyata mun siang tuh panas, mun malam dingin. Nah, ayah, nang penyanyinya handap selawar. Nah, membantu kepada nang kada bagus, jadinya mikrofon ini kada bagus. Tuh misal, iya kah? Jelas kah? Jadi jangan sampai kita nih membicarakan orang kampung, masyarakat nang kada tahu kisah setumat bid'ah. Bila kadeda di zaman Nabi, di zaman sahabat bid'ah. Mun bagus saja, kenapa jadi tumbur?
mun kadada di zaman Nabi war bid'ah itu boleh kayak kita ke zaman Nabi bertahan juali kendaraan juali mobil nukar unta ke Arab situ jadi beunta jadi Banjar nek jadi ulun turun mulai rumah ke sini beunta bahamburan tahi unta di jalanan bemobil memang hanyar tapi bagus saja kada jahat berkendaraan bagus saja salah apa yuk beterbangan zaman Rasulullah sudah ada maka nang memukul ini kaum wanita waktu Rasulullah datang ke kota Madinah berhari-hari menunggui Rasulullah kabar berita Rasulullah sudah dapat keputusan hijrah ke kota Madinah ditungguinya oleh orang Madinah kayak orang Madinah menanti dan merindukan pas datang berdua orang laki-laki satu Rasulullah satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq mana tala'al badru alaina telah tiba bulan purnama dialah Rasulullah alaina ke tempat kita nah ahli syair tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajib syukru alaina mulai hari ini kita kata ahli Madinah nggak boleh usang dan sakit hati lagi karena orang yang kita cintai telah hadir di hadapan kita wajib syukur mada'a lillahi ayo ini bahari dah kada hanyar nih janang besair tuh dan Nabi mendangarakan dan Nabi kada menagur dan Nabi berdiam terbang taulah terbang lalu orang bahari dilanggar-langgar cirinya masuk waktu nya kada tapi anu panglah kada tapi ada mek dauh maka aturan juga menyatoknya tuh mana kayu mana anu kulit kambingnya tuh ada caranya tutuk nah masuk waktu sudah nah wayah ini bid'ah nang digawi sabilal muhtadin bid'ah nang bagus ini bid'ah juga sirena kada ada zaman Nabi nang ngeng kada tapi bagus saja bila orang tuh mendengar nang itu wah maghrib jurang wah isya jurang nyata bulan Ramadan penting banar lawan sirena ya Allah jadi bubuhan nang bertugas menyalai sirena itu munnya kada yakin yang dibunyikan dulu bila kada yakin itu lu jam nih hidup ke mati kah bujuran lihat jam lihat HP lihat jam lihat jadwal oh bujur hanya nying oh lalu ada nang di rumah ada kurma dimuntung sudah nah detik-detik berbuka untung sudah mencari nang kada kena panas rambutan kurma ya Allah kurma kada bisi rambutan kada bisi jadi jenam bini masuk ke kamar kita ampun pian tuh nak ada suah kena api nya kada suah kena api nih disunatakan berbuka tuh sesuatu nang kada kena api kurma anggur apa-apain nang kada masaknya tuh kada karena api habis ada lagi pada ampun laki lagi ulun hendak berbuka lawan kurma nang ada aja jenang bini
Nah sirena, jadi sirena ning ini kadada tapi bagus saja. Azan ya Allah, radio nih bagus saya ya Allah. Weh ini pulang YouTube bagus bagus saja ta. Nang mana bagus, nang kada bagus juga nya, penting sarana dulu nih. Nah jurang ini anu net nih internet. Nah iya lah, iya kan, iya kan. Alhamdulillah dah, luar biasa. Nah jadi kepada masyarakat, jangan bid'ah itu diartikan satu, nang diartikan bid'ah itu sesuatu nang hanyar, tapi ada nang bagus, ada nang kada bagus. Nah nang termasuk kada bagus yaitu tadi nang belampah tuh sembayang kada tuh nyata ada bagus. Nah wayah ini napinanya nikah betatai lakian lawan biniannya parlu juga dibahas oleh bubuhan nang ahlinya ta. Nang laki lawan nang bini betatai mintuna nikah balum, oh maka bano bapak ngarannya baulas tilam intinya nih sekelambu nih. Nah dalam hukum kan jelas ya kah bahwa lalakian dan bebinian kada boleh betatai nang kada muhrimnya nih. Nah ini belum nikah betatai siapa nang madakan boleh, artinya cari Qur'annya cari hadisnya nyata kada bolehnya. Nah bapak kayak pak iya jangan betatai banikah ya pak jan kayak bahari ya pak kita kau nang tuha-tuha bahari mana betatai kesian orang-orang bahari itu nang nini datu tuh nak kawin mana betatai lawan calon bini itu, bahkan kadang-kadang seminggu sebulan kada berawaan benar lagi guring gindahano pinatakutan beparak salinya 15 anak kan pinatakutan beparak ketakutan apanya makan gen pinasupan ini orang bahari lah karena tahu dinangang apa ada wajah ini belum lagi nikah alim benar sudah kan dasar juga lakas alim wajah ini. Nah lah mbak sudah nikah nah ayo kayak apa ayo aja situ itu gin mengkawak kedua ada orang bahari. Nah wajah ini pinanya bina jadi benar nangga kayak itu tuh keluarkan bebiniannya keluarkan ya kalau bina buka kan mana buka ulang jahanda keluar biniannya bekenjot baju panjang mulai Masjid Raya sampai ke Masjid Nur situ panjangan duduk dihiga lalakiannya nih no betunduk baju ngepres saballah kelihatan susu nih ada tuan gurunya kesian betunduk aja bebincalak bulan lawan matahari di muka bapijim asa mubajir wah jadi jarnang anu nih pinandu jua kah nyawa lawan ini jadi lalakiannya mitih pinandu iya jua kah calon nyawa iya ay. Nah ayo makasih pulang nih ditatayakan untung kada basuh wayah ini kan itu nang dibahas aturannya ini nang perkara bagus-bagus aja kedusaha membahas iya kalau
nang baik-baik aja tah. Hah? Jelas benar tuh hukum mulai bahari kala bahari. Nah ini bubuhan UA, bubuhan mana-mana tuh nang ahlinya tuh harus turun tangan turun batis. Mun turun tangan kita pacul tangan ngarannya, menjaga nih hukum kebenaran, iya kah? Nah ini kalau dong bersalaman biniannya pulang, oh cipika-cipiki ya pulang. Aku tuh rajin lah bilanya guru ya keluarkankah biniannya, aku katakan jawab jaku mun sudah nikah nih lakiannya nang berhak, abahnya ada berhak lagi, ding sanaknya ada berhak lagi, nang berhak tuh nang menikah ini nang berhak meihakan lawan gada nang lalakiannya nih pulang juga terserah pian ja guru jarhan bongolnya jakun ini nyawa nang ampun hak meihakan atau kada dulu ampun abahnya, sekarang sudah menikah ampun lakinya, jar lakinya jangan keluar kada boleh keluar, jar lakinya keluar kan kayak itu toh. Jadi jako terserah lakiannya aja, abahnya jako kada kau bepandir lagi kan abahnya na alim pasti beranai, jadi jenang abahnya terserah minantulun jar inya ampunnya orang alim entah kan nang bungol keluarkan aja jar. Jadi jenang lakinya kadusakin baik menantang ikan bongol ini bongol tebarungan kuitan bongol abaraong ada tahu di kisah kasihan padahal sudah nang kobil tu nikahan nenek hak laki sudah sepenuhnya Allah kuitan nah nang kakak itu nadi bubujurakan nang zaman nang luput-luput nang nyata aja dibujurakan dipikirakan gitu nah jadi kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar. Tiap-tiap nang hanyar itu disebut bid'ah dulu. Artinya bid'ah ini bisa bujur bisa salah. Nah tiap-tiap bid'ah nang salah itu dhalalah, tiap-tiap nang sasat itu di dalam neraka. Zaman Nabi itu kedada percetakan Al-Quran kedada asalnya gin Quran ini betulis behuruf ja betitik kada bebaris kadanya orang bahari alim-alim aja tak kena kita wehine han di mapahabar paksa bebaris paksa betitik nang bebaris betitik nih janang gondrong sudah rambutnya Quran tuh nah ya ada bisa juga membaca naik ke situ aja batasnya. Di dalam kitab waktu belajar adabul Quran, adab terhadap Al-Quran, haram hukumnya menulis Al-Quran dengan tulisan Latin. Harus dijaga keaslian Al-Quran dengan tulisan Arab karena Quran diturunkan berbahasa Arab. Adapun arti dan terjemah sesuai bahasa masing-masing. Orang Inggris terjemahnya Inggris, orang India terjemahnya India, orang Banjar terjemah alif baris di bawah alif baris orang bahari di depannya begamat kesian ba bi bu sampai bisa. Amun Latin ya Latin ija waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kajibah habibatul rapi'ah. Ada bini unda rapi'ah. Mun Latin aja bisa lah belum kada bisa Arabnya aslinya Arab. Nah ikas itu aja barisi kada apa hurufnya betitik kada apa sampai ada khat artinya tulisan indah nih
ada papa, tapi mun sudah Latin nah jangan, mun terjemahnya ayo ja undangan-undangan bertulisan Quran Latin han di mapa, jadi nang mencetak-cetak undangan nih kalau kawa bilanya menulis Al-Quran Arabnya aja itu gin nang menerima undangan amun cagar kada terhormati baik cucul kena terduduki terjajak talingkahi mana undangan ayo lampu aja tenang kada harapan terlingkah kenapa udah duduki sudah jangan nyatai kada terlingkah diduduki sudah kadusa atau artinya aja lagi nah apa jurang setengah daripada tanda-tanda kebesaran kami mampu menyatukan dua yang berlawanan. Wah, bujur juapang lah logika kada masuk opiniannya dibungkus tenar lalakiannya karutuyan tapi Tuhan punya kuasa bujur wa min ayatihi setengah dari tanda-tanda kekuasaan Allah mababiniannya karutuyan benar lalakiannya bungas besatu kada kegampangan amunnya lah babiniannya bungas lalakiannya bungas besatu wajah-wajah reja babiniannya karutuyan lalakiannya karutuyan besatu wajah-wajah reja ini ya Allah biniannya Masya Allah bungas bener kucing aja gin kagum sekalinya kawin lawan lalakian karutuyan kada bunga selalu muhani aja kada rata tapi bebiniannya jatuh cinta dengan penuh jiwa dan raga wa min ayatihi setengah dari tanda-tanda kebesaran Allah menyatukan dua hati kagum kita lawan Tuhan dasar di luar logika orang ini sugih berdapat sugih kan bapak orang ini miskin berdapat miskin pas saja kada wani jua melamar orang sugih ini kada Masya Allah babiniannya nih tuan putri kada malang-alang lagi mun sugih aja kada bapak lalakiannya nelayan biasa maka tuan putri ini mau dilamar dengan menolak secara halus carikan unda 3 mutiara di dalam laut dengan tangan nyawa sendiri nangaran hati kancang hendak mengawini tuan putri turun mulai rumah membawa rangsang jangan membawa nang apa rangsang nasi jadi udaknya laut ketua ikan di laut digarak katan guring oleh anak buahnya Pak bangun sebentar di atas tuh apa yang terjadi karuh laut kiamat ke hari bangun ketua ikan cungol apa nyo cari bakaruh-karuh kayak ini nak mencari 3 mutiara wah jer iwak jaka bepadah mulai pemulaan tadi kada karo ini nah ada orang hanya kawin tapi sah laki bini gara-gara nyawa bang hamok karo laut aja setumak dangi anak buah jadakan 3 buting mutiara di laut yang paling bagus keluar dapat 3 mutiara ini kisah walaupun ma ada tapi judulnya manjadda wajad siapa bersungguh-sungguh pasti dapat atarnya enajinya 3 mutiara sebagai syarat perkawinan siup tuan putri kada mengira nelayan biasa mampu mencukupi syarat untuk kawin dengan Tuhan. Nah wa min ayatihi bujuran setengah dari kekuasaan Allah bingung kadang-kadang lah melihat Masya Allah jako abahnya ayam anaknya itik nah abahnya ayam
anak turun ke banyu abah berpikir kalau bisa bakunyung. Nah bid'ah tak. Tapi bagus saja tahwa kona. Oh Isa sudah, ya Allah, ya Allah. Nah bapak dah benar Isa sudah. Jadi artinya isyarat ngarannya. Nah jadi fal ju'u wal aqwal asbab fi hadhil kusyuf wal khawarik itu manhiyun anhu. Coba hukum menahan lapar, suka dengan lapar dan terbiasa lapar, itu sesuatu yang paling kuat menjadi sebab untuk kasab hissi dan untuk menyalahi adat. Padahal itu sesuatu yang sabab kuat mendatangkan kasab, namun bila caranya salah manhiyun anhu, itu dilarang. Ya mang belampah tadi mau kuburan bini mengawal nagur bulik padahalnya gangguan sampai ular betelempoh di pahanya sini sampai mematukkan bongolnya. Mun hendak amalan sugih pintarai ija waqaatil waqiah. Nah atau bersedekah, bila orang tuh bersedekah sugih bujur kada mbah mun ada sugih bapak bersedekah duitnya ada lambat jiwa loading. Ada paham juga aku bubuhan ikam ini apa gerang nanti pikirakan jadi sampai hang kayak ini. Banyak kayak guru aja terutama nih hutang menyeraput bayar seronganan. Jangan berpikir bilanya kada kau bayar bapak dah ulun kada kau bayar. Iyalah jadi penghidup ini mencagar-cagar gara kau bayar baik harus berhutang, baik arek lapar daripada berhutang daripada kau bayar. Anak nuruti orang juga guru aja tapi sakit hidup akhirnya. Rumah anak gonol kayak orang, mobil anak banyak kayak orang, kendaraan banyak kayak orang tapi berhutang. Hari-hari orang mikir akan bayar hutang aja, penampilan iya tapi hutang menyeraput. Nah, mana bagusnya yuk biar kada penampilan tapi hidup kada berhutang, mana bagusnya nah. Yuk pilih sebutingnya, jadi kada boleh makal jawaban. Baik hidup seadanya tapi kada sing hutangan, bujuran. Nah apalagi sudah. Liqaulihi alaihi salam kullu amalin laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Tiap-tiap amalan kada sesuai lawan nang kami suruh, nang kada cocok lawan nang kami gawi itu disalahkan, ditolak. Nah justru itu kita ahlus sunnah wal jamaah ada pegangan Quran jadi pegangan, hadis jadi pegangan. Untuk memegang Quran dan hadis ada ahlinya Quran bergelar mufassirin, ada ahlinya hadis bergelar muhadditsin. Bertebaranlah akhirnya di muka bumi tafsir-tafsir Al-Quran yang dikarang oleh ahlinya. Bertebaranlah di muka bumi karangan-karangan hadis Nabi yang mengarang ahlinya hadis. Kemudian pahaman Quran dan pahaman hadis Allah kemudian mengolahkan lagi ulama-ulama yang pintar dan cerdas. Mereka menuntut ilmu, mendapat ilmu, kemudian mengarang akan ilmu. Lalu bertebaranlah kitab-kitab yang bisa diperpegangi, sebagaimana tafsir yang bisa diperpegangi, sebagaimana hadis yang bisa diperpegangi. Kitab-kitab agama pun ada yang harus diperpegangi. Kada semua kitab yang kita
harus pegang. Kayak hadis ada kutubus sita, itu kan ada sebertaan hadis. Adapun hadis yang dhaif itu kalau kita kada ahlinya berbicara hadis, tolong benar jangan umpat berbicara hadis, tolong benar. Karena ulama-ulama hadis telah menyatakan bahwa hadis dhaif bisa dipakai sagan fadilat berbuat kebaikan. Ada satu hadis tapi dhaif menyuruh berbuat kebaikan, hadis itu bisa dipakai selama untuk kebaikan, bukan untuk hukum. Beda. Kalau sagan amalan bisa dipakai, kalau untuk apa? Hukum, lalu mencari yang sahih. Pernah di zaman Bahari, orang yang banyak hafal hadis, hadis nih banyak hafal. Jadi karena Sidin tahu bahwa hadis besungu hari Selasa itu hadisnya menyatakan akan mewarisi penyakit kulit. Ujar Sidin, hadis ini dhaif. Lalu Sidin sungu hari Selasa, ternyata penyakit kulit timbul. Malamnya Sidin bertemu dengan Rasulullah. Ujar Nabi, kenapa nih penyakit kulit timbul? Karena ulun besungu mungkin. Kenapa nyo kada ma'amalakan hadis nang unda sampaikan? Menurut ulun hadisnya dhaif. Arti hadis dhaif napa aja Nabi? Kan perawinya aja nang kada dipercaya, tapi itu bujur dari unda. Itu bujur dari unda. Karena penyampaiannya nang menyampaikan ada yang kada thiqah, kada dipercaya, tabarungan nang menyampaikan ini jakanya jadi hatib tuh tukang saung ayam. Lalu kada tapi percaya orang lawan pandirnya, padahal nang di pandirnya ini bujur dari kitab, dari hadis misalnya tuh. Kada diherani orang tapi bujur. Bertaubatlah orang itu kepada Allah dan kepada Rasul. Sayyid Utsman Betawi memberi nasihat, kalau kada ahlinya membahas hadis tentang hadis dhaif, maka janganlah ikut-ikutan. Karena hadis dhaif itu perawinya aja bisa jadi benar itu hadis dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Terlebih maaf kepada para pemuda yang membahas kitab Ihya Ulumuddin, bahwa di dalam Ihya itu banyak ujar hadis-hadis dhaif. Kalau ikam ahlinya tentang hadis-hadis silahkan ngomong, tapi kalau ikam hanya tuturutan aja lalu umpat campur tentang kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Nang alim-alim aja kada wani mencampuri Imam Ghazali, apalagi kita nang bobungulan nang ini. Tetapi secara sederhana, hai para pemuda nang membahas kitab Ihya, tolong perhatikan satu bab, misalnya sobar, ada Quran nang ditulis oleh Imam Ghazali, ada hadis nang ditulis oleh Imam Ghazali. Coba renungi, hadis yang disampaikan oleh Imam Ghazali itu apakah semuanya dhaif? Ada sahihnya. Kita bicara prosedur dulu. Terus hadis yang sahih, misalnya sobar itu termasuk separuh iman misalnya, lalu menyuruh sabar. Ada hadis-hadis dhaif misalnya yang menyuruh sabar, tapi ada hadis sahih yang memang menyuruh sabar, walaupun beda makna, beda arti, tapi masih berhubung dengan hadis sahih tadi. Coba renungkan, kada mungkin Imam Ghazali sebungul yang kita kira. Kada mungkin. Kada mungkin. Sealim Imam Ghazali, kada mungkin Sidin itu gak punya jawaban kalau nanti kita menanya, wahai Imam Ghazali, kenapa sampian membawa hadis dhaif? Gak mungkin beliau gak punya jawaban. Yang jelas ada hadis sahih, ada hadis dhaif, ini dijadikan satu. Berarti bisa hadis dhaif ini dikuatkan oleh hadis sahih.
Coba yang ahlinya, kita nih kada ahlinya hadis, jadi kada kawa ngomong, apalagi nang berjualan bakso, berjualan es teler, berjualan anu pedagang aja nih, lalu umpat membicarakan hadis sahih, hadis dhaif, hadang dulu. Kita kada ahlinya, kita nih tukang listrik, membahas hadis sahih lan dhaif. Itu dhaif ya, itu sahih, itu dhaif. Jar siapa? Jar orang jual pangjang. Iya kan? Nah, seluruh habaib wali-wali Allah memuji Ihya. Berarti apa? Seorang yang saleh aja telah memuji Ihya, apalagi ini semua dzurriyyat Rasul, alaikum bil Ihya fa inna fihi al hayatu. Fa inna fihi al hayata. Kalian hendaklah membaca Ihya karena di dalam Ihya di situ ada kisah kehidupan yang hakiki. Seandainya orang mati kembali ke dunia, mereka akan berwasiat jangan kada pernah membaca Ihya. Semua. Coba. Saking para habaib itu menasehati dan memuji, membesarkan Imam Al-Ghazali. Nah, kita umpat campur dengan kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Kita pikir aja, kadang dulu ini orang alimnya alim besar, pangkatnya kutub seluruh ulama. Tidak ada satu ulama pun yang bisa menyaingi kealiman dan kepintaran Imam Al-Ghazali. Bahkan karangan beliau punya bukti yang nyata. Contoh Ihya Ulumuddin, tidak ada satu kitab yang penjelasan kehidupan seperti apa yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali. Nah, cuma hadang dulu kita, ini kenapa jadi kayak ini kenapa jadi kayak ini. Nah, lalu aku pernah juga dapat ilmu, ini ilmu kan, Imam Ghazali itu berdapat langsung lawan Rasulullah. Jadi sidin menulis hadis itu adalah apa nang dipandir oleh Rasulullah. Jadi bangta tinggal anwaan atau ada yang lam ajid lahu aslan, ndak ada suah menemukan hadis nang kayak ini. Nah, mereka ngomong ndak ada suah dapatkan hadis kini, memang karena Nabi langsung ngomong sama Imam Al-Ghazali. Sama Torikot taulat kan, torikot nang macam-macam zikirnya, ada Aidarusiyah, ada Samaniyah, Syadzaliyah, Qadiriyah. Nah, itu langsung Rasulullah yang ngajarkan kepada itu orang, dan Rasulullah meijazahkan dan memberi izin, kamu ajarkan kepada orang lain tarekat jalan menuju kepada Allah. Syekh Saman Al-Madani didatangi oleh Rasulullah. Dalam manakib tertulis bahwa Syekh Abdul Qadir Jilani datang dalam khalwatnya Syekh Saman, lalu Syekh Abdul Qadir Jilani menyuruh, Syekh Saman, keluar, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Nah, kubarikan baju jubah putih, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Apa Syekh Saman menanggapinya? Kada keluar, tetap dalam khalwatnya, berzikir, beribadat dan lain sebagainya, hingga datang Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Saat datang Rasulullah, apa kata Rasul? Syekh Saman, keluar, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Akhirnya beliau baru keluar. Artinya izin khas dari Sayyidina Muhammad. Nah, terus diajari oleh Rasulullah tarekat itu tadi. Begitu juga Naqsyabandi, Tijaniyah dan semuanya. Mereka itu semua adalah jalan menuju Allah, dipegang oleh masing-masing ulama. Nah, terus amalan ini lalu membingungkan. Asa kada suah panjang mendapat jar amalan nang kakak ini jar. Memang kada suah, tapi ini izin khas dari Rasulullah. Oh, apakah Rasulullah itu bisa memberi izin setelah? Ya bisa. Karena Nabi pernah bersabda, man ra'ani fil manam, barang siapa melihat undak di dalam guring, itu bujuran undak. Dan inya nang melihat undak di dalam guring, pasayarani fil yaqdah,
Orang itu di dunia ini akan melihat unda di alam jagat. Siapa pernah mimpi Rasulullah di dalam ini dunia, bermimpi guring, bermimpi melihat Rasulullah. Fasayarani fil yaqdah ay fid dunya. Inya kena di dunia ini akan melihat di alam jaga kayak ini Rasulullah mencungul. Adapun di akhirat itu pasti semua orang melihat, mau mimpikah mau kada, semua orang melihat sama Rasulullah. Kalau di akhirat, kalau di dunia ini orang-orangnya, di antara ciri orang yang akan diberi melihat Rasulullah di alam jaga ialah orang yang pernah mimpi di dalam ini dunia sama Rasulullah. Apa? Tunggu. Nah, artinya Rasulullah bisa cowok. Lalu kena memberi amalan, memberi wiritan, lalu inya mengamalkan. Nah terus ujar Rasul, ajarkan ini kepada orang lain. Dah diajarkannya atas izin Rasulullah. Terus itu apa? Bid'ah juga, ada juga. Nah inilah yang perlu kita ketahui. Jangan kita nang kada ahlinya ngomong langsung dan langsung. Jangan. Kesasalah kena kesasalah. Orang-orang wali itu ada satu malam kenainya kumpul sama semua wali. Dalam rapat besarnya langsung dihadiri oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Dan dalam pimpinan rapat itu Rasulullah ngomong memberikan begini yang kemudian mereka wali-wali itu mendengar dan memahaminya terus melaksanakan. Itu kita kada bawa memikirkan itu. Nah ini kada wali ini kenapa? Asal ada medai. Karena kita alang tanggungnya malang-alang. Pesantren kitab kada tamat, kan kayak anak tahu di ilmu nang kakak ini. Sekolah di pesantren hanyar kitabut taharah naik kelas, buka pulang i'anah hanyar bajuri kitabut taharah naik ke i'anah kitabut taharah pulang sampai tamat kitabut taharah aja. Kitab bersuci bahwa yang mensucikan daripada hadas besar, hadas kecil dan menghilangkan najis adalah air mutlak. Itu aja nang tahu. Adapun air setrop itu hanya untuk diminum. Air kopi hanya untuk diminum. Air setrop, air kopi itu suci tapi kada kawa menyuciakan. Hanya diminum tapi kada kawa diwuduakan, apalagi mandi wajib. Baulah kopi hatan manggura didinginkan satu mat. Sahaja pemandi wajib fardu atasku karena Allah Ta'ala hirang awak sebukuan. Hanya kopi banyu setruk. Ini tempuluh ku ingat dulu nah. Undangan kepada seluruh jamaah laki-laki, perempuan bahkan wadam. Kayaknya seluruh. Bahwasanya malam Selasa akan datang di Stadion 17 Mei akan ada acara sholawatan, yaitu akan dipimpin oleh Habib Syekh dari Solo. Dan mungkin tausiah bila ada waktunya. Yang penting bersalawat. Nang diminta sampaikan lawan ulun kalau kawa baju putih. Kalau kada kawa sudah Mbah. Nang kedua bersajadah ujar. Kalau nang songsong datang Mbah. Nak sembahyang isya kah? Dan sembahyangan kena diadakan. Tahu kemana kiblat ya? Di 17 Mei itu bisa kamu haragawang sekolah. Isinya Mbak salawat. Cara insyaallah dimulai habis isya. Selasa nih, lakian binian dan itu tadi artinya baju putih menyakawa kopiah putih lah, saraba putih, wajah lampu, salawat, bersalawatan aja benar. Artinya besar emang kayak biasa tuh. Gampangan nih. Wah ini alhamdulillah penanya salawat bergema di mana-mana.
sampai ke aras. Alhamdulillah. Di Jepang, di Amerika, pokoknya di barat berselawat, di timur berselawat, di selatan berselawat, di utara berselawat, di tengah berselawat juga. Ngomong di tengah pulangan nyata berselawar. Rami sudah. Kenapa? Salawat itu muji Nabi. Karena Tuhan menyuruh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Udah kegampangan. Berterbang sudah mulai zaman Nabi bahari dah berterbang dah. Udah nu tala al badru udah gampang. Nah, nang menapak ya lagi. Panitia Masjid Raya ada bependar laun ulun guru kayak apa kita karena bermaulid di Masjid Raya ini bilanya pengajian malam Jumat tuh ayo aja aku tapi kena dulu kena paling kada kena ada sudah mulai gretek-gretek tuh paling kada basair kah dulu sebelum pengajiannya kalau tipang unggat tapung apung sinani anakku untung mudahan jadi wali. Wah sambil mayun anak nek tangan mayun ini mulah bahasa unggat tapung ini unggat-unggatnya unggat tapung apung sinani anakku untung mudahan jadi wali la ilah itu tuh no, sambil mengunggat lumayan unggat tapung apung sinani anakku untung mudahan balaki wali nanti ayon ini bebinian nah dah nyawa kada wali balaki wali barang lagi orang bahari kada ada berpikir udah nyawa sugih dah sugih tapi mbungoli dosa wah ini pinanya bubuhan nang sugih-sugih kada tapi tenang lagi hidup sudah serabanya sudah mau ujuran dah makin bersugih makin bermau pinanya nang hidup nyaman wah ini nang tapi berduit bujuran makin berbanyak duit makin kada nyaman bayar inilah bayar itu bayar ini bayar itu kebanyak nang dibayari jadi terlalu sugih kada nyaman nang pina nyaman tuh tapi berduit jadi kada nang dibayari bila sarwan datang gancang makan ya oh ini pinanya nang kakak itu dah belawas sedikit lah bacaan nah kalau apa juga bapak malam Jumat kada ada beskop nang buka andim apa lagi mudahan berkat Rasulullah berkat guru-guru kita dapat berkat orang-orang soleh ini aku artinya nang santai netral normal aja nah terbang pukul kena kada gagampangan kena nang bisa menyair bahasa Indonesia kukiau juga letakkan situ biar bapak juga you know bubuhan pian ini pinanya nang paham bahasa Indonesia buhan nang bahasa Arab tuh pinanya pina kan tapi paham juga karena orang Banjar bang pina husuk ni bil madinati ahbabun oh pina husuk nang arakan titikan banyu mata sekalinya mikirkan hutang kira husuk mendangarakan syair nih tadi li bil madinati ahbabun aku punya orang yang aku cintai di kota Madinah kata penyair idza nawaru ilayya bila mereka memandang dan suka kepadaku ini syair salahnya di mana kebetulan bahasa Arab ya lah wallat humumi hilang duka cita bila udah pacar mencengangi hilang duka cita sakit hati hilang kekasih memandang masalah hilang jujur juga ikan telah bila dapat masalah telah kayak apa aja gonolnya bersandar di susu bini sandar nah hilangan masalah
Nah itu pangguru masalahnya besandar nih ini di Johong bini. Idza nawaru ilayya wannatuhum umi wa jadal kadaru, dan segala permasalahan hilang. Macam-macam syair itu isinya tentang percintaan seseorang kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Terus salah apa orang mengesahkan isi hatinya yang ada, yang walaupun kada banyak tapi ada tentang cintanya dengan Rasulullah. Tetesan air mata mengalir, suaranya pun sudah begitu tak terdengar, dia pun sepertinya tak mampu lagi berkata-kata karena cinta yang begitu dalam, rindu yang begitu dalam kepada orang yang ia cintai. Bahkan saat namanya disebut bergetar jiwanya. Karena apa? Karena cinta telah merasuk dalam hatinya. Semua salah apa? Salah apa yuk? Nah kayak ikam yuk toh, memuji ayang di SMS ya bang. Kau bagaikan bulan, aku malamnya. Kau bagaikan kembang, aku warnanya. Alahan pada kumbang lagi ini nih. Ini pemuji. Bahasa itu terlahir dari cinta, bukan diada-ada. Burdah bilang Masya Allah, puji-pujian yang luar biasa kepada orang yang ia cintai. Sampai riwayat mengatakan pengarang Burdah itu memuji Rasulullah dalam sakitnya, separuh batang tubuhnya nggak bisa bergerak. Terus dengan berkat mengarang dan memuji Rasulullah tadi, disembuhkanlah oleh Allah penyakitnya dia yang sebelah mati itu. Ada yang bilang Burdah ya kan, artinya selendang, kata ulama. Artinya nih orang-orang yang memuji Nabi ini, yang mencintai Nabi dengan bahasa cinta yang luar biasa, hidupnya pindah berberkat aja Bang. Nah sekarang cinta kita kemana? Oh harta, oh kekayaan, kau segala-galanya. Iya teh, nang ketujuh cari duit nih kayak itu tuh syairnya teh. Oh wanita, kau bagaikan wanita. Jujur ya. Nang ketujuh bebinian, nang ketujuh pangkat, syairnya ke pangkat. Nang kita cari ini nang ketujuh kepada Rasulullah. Mudahan selamat bertahan, mudahan selamat. Nabi lagi terakhir dulu lah bersabda, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal wisal, iyyakum wal wisal, iyyakum wal wisal. Saking harap dan tahannya puasa setahunan kada sing pecahan, atau 24 jam kada pecah dari subuh ketemu subuh. Nabi melarang iyyakum wal wisal, walaupun tahan jangannya Nabi nyawa puasa maghrib buka, sahurnya imsak stop, karena maghrib buka pulang. Kayak itu munnya 24 jam ya Nabi kada disuruh kayak itu. Padahal belapar itu bagus, tapi ada aturannya. Nah aturan ini yang kita turuti. Barang siapa menuruti, dialah yang bujur. Barang siapa kada menuruti, dialah yang salah. Yang disebut tadi bid'ahnya haram. Nah insyaallah Jumat yang akan datang kita sambung pulang. Mudah-mudahan kita selalu diberi petunjuk kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ampun minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalul dzikri fa'alaman.